Nos ta preparando. Awor cu nos ta den full swing, paso ya ta 2 siman so falta, kiermen nos ta trahando duro riba dje. Dus tur dia intense riba dje pa nos bin cu un tremendo show. Bon, eigenlijk e tabata Lisette a acerca mi, Lisette di TOB, y hunto cu mi amiga Ofelia, cu ta di TOB tambe, nan a acerca mi pa mi bay representa TOB como señora Carnaval. Bon, di mes mi a acerca hendenan cu mi sa cu lo sostene mi y cu lo yuda mi den mi show, speech, tur esey nan. Anto, ora cu mi a papia cu nan a bin bisa mi, dal bay, nos ta all out cu bo, y ora mi di, "Ok, bon, ban p'e." No, mi ora cu nan a pidi mi, mi a bisa, "No, duna mi un chance di pensa." Anto mi ta kere den despues 3 siman, ora mi a sinta cu Lisette mes, y mi bisa, "Ok, ta bon, mi ta haci'e." Mi team ta hopi streng. Nan ta pusha mi tur dia. "Bo a hasi esaki, bo a siña bo speech. Awor bo tin cu bay cana, bo mester tin condicion." Yeah, nan ta gewoon riba mi, riba mi. Nan ta echt hopi atento. Sin nan, mi ta kere, lo mi ta perdi. Un mensahe cu mi tin ta, ja, nos ta, nos tur ta awor aki hopi ansioso pa celebra Carnaval, so nos keda nos casi 3 aña asina, asina esey. Ban haci di un manera sano, ban consumi menos alcohol, mi sa cu ta dificil, pero ban pa nos keda bon, cuida nos muchanan y pa tur cos cana nechi, pa nos por mustra mundo henter atrobe cu Carnaval di Aruba ta number 1. Y di mes mi ta invita tur hende bin apoya nos dia 21 di januari den Renaissance Convention Center pa eleccion. Si, den eleccion di reina, si. Mi ta mi ta actua, mi ta hunga den comedia, ultimo mi a hasi MC pa e evento di Maybelline y esey, pero pa eleccion di reina nunca, esaki ta mi prome biaha.